Jotono no pai kaham tei haino hailam sogo ani tinini vlogo tabo hingke ang saringni samung khlainani sengui tongo obo hingke haching lamjak hingke baksa hingka todi boro no ma rowoi khwlang thangkha hingke mo hingke phungo lama ni ba kaham ke ransuyago hinui ang bono sariko khe rowoi tongo hingke ang tabuk tukiri naharoi je kaham kaham kotor kotor no hingke alada khe sai toninai. Tabo hingke ang haching rok rowoi yakonoi tui khogoi tongo tui khogpai mani pore ri rok rowoi yakoni ang nog rok pharnai hingke ani saringni samung to aswk kwrwi aswk no takra mwkhwi chana hino ang moso yogoi tongo. Tabo hingke ang moso khangnani phaijak horni bagui mui songnani moso si kwrwi kha hingke je tongmani obono bo ang mwkhwi chana hinui naharoi paikha hingke obono ang tabo mui songdorop simi kaini kaitang khagui tlangnai. Tiko sini bita bisingo khum naithok naithok khe bari tongkha obo hingke buthuk buthuk khe baro mo hingke yellow colour obo aswk naithok wng tongo hingke mo hingke kisa chikon chikon hingke ang tabuk sariko bus barogna bagui khum kholi tongo. Tabo hingke miyongti no mokol drop yoi tongo bono sabjani bo mokol bubui bini mokol phati bui mokol si nukliya hingke adi no tang no bo kwrwi exam dina thangjak hingke naidiko bini mokol kwchangni rok bo nui tongkha adi no to pura mokol ti thisi phai tong sipo hingke tang bai bo bukha hingke nungni jeni nokni mani no balkhe toniya hingke ba boba bo suba chanai no hingke nungni je se balkhe tonina nango bole tamsi ba hingke bini bagui iko drop rok susi rok naharoi bono susi kongsari kha hingke te kongsa hingke riwi manliya. Tabo hingke ang thaisok chabaya bara friso tisi kwlang thangmani kisa nosto ongoi thangkha ang gafur ang exam dinani thangjak bono je hamya hamya no khibui ang mwkhwi chamui paikha o lama tilai hingke sibi oro malaya pura gunda hing tongo. Tabo hingke photo bilo sokpaijak oro park khulogo hinui khwnai khwnama logi logi no sokpaijak hingke norok bo nukyaku hingke ang bai baksa no naitongdi.
Tabo hingke ang thaisok kumon chananai tongo nokni sokbaimani hingke camera o hingke chikon chingtong se kotorma se hingke iko ang rawui paikha hingke ani tini ni video asuk nang sinai.